Dyma be mae miloedd ohonych chi wedi bod yn gwneud dros Gymru yr wythnos hon. Yma'n Llanuwchllyn, roedden nhw'n hapus o gael cyfle i chwarae yn yr eira. Mewn sioc achos oedden ni'n cael mynd i sletio eto ar ôl lot weithiau ddoe. Dwi'n mwynhau y sletio, ond mae yna lot fawr o eira. Ddoe mi o'na bron i 400 o ysgolion dros Gymru ar gau o achos y rhew ac eira, ei bod yn rhy beryglus i fentro ar y ffyrdd. Ac bod yr eira yn cael ei groesawu gan nifer, mae'n gallu bod yn boen i bobl sydd angen teithio ar y ffyrdd. Wan, mae dechrau toddi dipyn bach, a cofni mynd y waith dros nos yna pam dwi wedi penderfynu symud y car rwan a cerdded lawr yn bore. Oherwydd ydych chi'n gweithio yn yr ysbyty, faint o strach alle hynny fod bore fory? Wel, fi'n am staff. Dych chi'n gwybod hynna di peth, yn bo, mae rhai fi fynd i fewn, yn bo, dych chi'n mynd y gleifion eisiau cael ei gofalu am hefyd, oes? Ym Mhencader yn Sir Gaerfyrddin, mi oedd yn rhaid llusgo loriau ar hyd y ffyrdd, gyda ffermwyr lleol yn helpu. Hynny, fel yn y gogledd, mi o'na ambell un wrth ei bodda yn llithro yn yr eira. Wel, nath Franco dino fi, a nath e dweud, mae dim ysgol, mae'n bwrw eira a mae'n amser codi, a nes i sgrecha. Ni wedi dod mas i parc Llangynwr i sledjo. Mae yna loria ar hyd a lled o wlad wedi bod yn greanu'r ffyrdd i wneud hi'n fwy diogel i bobl deithio. Ond am y tro, y cyngor yw peidio mentro allan os nad oes rhaid. Mae disgwyl i'r tywydd gaeafol bara am beth amser eto. Ac i un sgir o foel eilio, dyma wneud yn fawr o'r cyfle prin. Mae pobl yn Venezuela yn hapus am y newyddion yma. Maen nhw wedi cael amser anodd iawn gyda Maduro. Mae gen i ffrindiau, mae gen i teulu yn Venezuela. Maen nhw'n dweud i fi bod nhw'n hapus gyda'r newydd, ond dyn nhw ddim yn mynd mas mas o'i taid. Mae rai pobl hefyd yn teimlo'n bach yn nervous am beth sydd am digwydd dros y dyddiau nesaf.